PGR kece teman thali nang ma. No justice. No justice. Bengalia tumhan Karbi Anglong ben plung pleting ni tum sangse. Bengalia tumhan Karbi Anglong ben ni tum plung pleting ni tum sangse. Itum sangse. Parko Banglong ke pura bondik thiyo ledak ke penap ke pitong ngecing wai jine lasi alang litum pen penap la kecing wai alo angthek jong si mesam bote khului panik po jong se angthek me pute bangso dim bon pon thir po si pinila pura giatak dos lo ya long ri long ta ni tum khai kisung alam the chi than lo pot Karbi News pas atum handale tum ning nili ningang sampen chorek lo lasi nili hin benta kithanji la son lo je li tum Karbi nong nong bang the pen Karbi phana ki plung bihari tum elong adim long pota ke ron pon apen ke la son rong ki sengji la son alam ki do pen Karbi lo charli asong atum hadak ni tum nang kroyendi alam the pen phi hala bihari tum si Karbi ke lu cari tung som hanta ke chong ke theng ke chok lan ke hai thu det alam mang ke ni tung ning duk pik lo la sis non ke bang thu la rat ki thu rahut bang council ki chari tum sitame alang le tum la Karbi Anglong pen bihari tum ke adet do sitame na Karbi Anglong nang yo kon thipji la pen pota ta pipon alang alam mang ke nili hem ke la sorama kroi kre pen ni tum dak Parko pahar ni tum do Karbi tum ta nining oilak lo lasi alang ni tum apan council tum laso pota ke than pon apen ke vexon seti ke mang ke nilu tum ta dak ning samse ki chi song aling ni tum ta dak pen chi song dunji lan lo ni tum mang ke dak ning du ki paklang apen khai long ching hon du kala mang ke nilu tum ke don sitame khai ente khai Karbi lo Karbi jong si amena dim bang ke phan Cipegdat protein te Karbi tung nasi doji lasi dak pegi pekpe Karbi tum lo lasi doan na Karbi kei no handa choning rilo lake parti dhorom gote cipupe pinpen bang kei elong ri long chi raidet atum han ke litum doan sita me litum klung po nang po ben thurpet nang po la ke litum yong si doklip plote bang khai chira po ma phigi litum ke dudun thai det po la salam si nili ke nining oi pen chipaklang lo las kado we rata chitu pet pen lai tum cesong du nang po lan welo nili hin pen ke abitung tum mapan suroi lo nang litum dak kibang pe nilitum Parko pahara wara long ta nilitum ta ningduk lo atheke non ol Karbi Anglong la puchot kali jo nilitum len along si nilitum ke non du bom la si Karbi Anglong ni na long le ning kon nilitum ko ano ne banga su pen ereng ki sunang mane jo ilitum sarlam thedo sang pratit biavoy meng thok pu lakili tuma dimak long ki 2 menit atum si ilitum phan ke reng huwe paso hemirit ilichi unang si ko ano ni non Karbi Anglong arada tuma kisum la sini tumta jo Karbi Anglong Lens district ke do anso sini tum ke prang kisum tum ke chi theglor lo kai tami ok chumpran pan tum do lo la pen mo nilitum sita me la haya kisung ki do jok plot dia phan lai so isu hut non le nilitum pho phe pu sita me mo so isu hut ko anon ya kisung puji la sini tum ke ning duk lo mi thang adi manang kon nilitum chi do long le la sipini Karbi Anglong ara tum kisung ki duk nilitum ta chini Rabdun ke thedat lo sita me nilitum hempen sita me mobile ka do long thedun long app la pen lang pen ni tribu proof ason jo nilitum mane chikhangan e lang bomben si me kri pen si dong bok ason mek jang dun thedun the sita me si nilitum ningduk lo na non arlenge the ka do betung phanta the dhorom la pen parti chi pupe pin pen ok si vc litum non ke chi song dun pet dia phan la si nilihin pen ta ka do ko vi Karbi Anglong ara phan ta chuning ri lo la si nilihin ke la an lo on ni tum ka song ban la lo la si kheruni long jitu bihari tum
ili tu mahawara long ili tu mang long long nak tu kok pen ili tu mereng hu so bangkan ili tu dia lapang cak kroi kroi lapang kan itu mang la lo lasi laso bihari ria la biziar pen biziar long le phutak laso hawara long non masi vexonang po lapen ke laso mang kan already mane council tu nong sia daito do council tu nong kesari bomara da tu masi la tu mang hirina po lapen tulira mong ha ke hai tipo sinon ke tu joima la bangke alang ni rata thengnu wangsi ili tumlong laso bihari along atumhan non rajume vexon phan laso barang likam kenang po lapen ke laso kam chun chitik bangan ni tum penap taring ko ya ni bangan ni tum chesong bagi lapen ke laso chesong thali te bani tum ka chesong padu bomji asi laso pura ke nang tulira mong ha sar phandan ni tum chuning rilo alang li ili tum ka che toidun asiem mate ari cholo mate di alang li serang hoi pen chi unang po lapen serang hoi pen chi tik bangke alang li la solong le bijar pen bijar ni me vexon city bang ni tum la bangke chisong pangtang pon ni asini tum 17 nong setengah ta parko par iria pen tamen ni tum da la so phuta kan ni tum chisong bomji Entang te hala MLA Rupsing abang la bangso la juntu la ghotona vek adim abang endam de pula so puthak penang anon ka vaire do so puthak kupilo nang litum hin pen kening jitung ngtung la bangke alang li la so hom ga hok lo la pen la bangke alang tum mane dam nang polo sistem alang tum dam de po je la bang ni tum honduk ning honduk lo la pen la so bang ni tum mang hedi non tame la so playing kritik abang ka ni tum chisong bomji talo athema tum khayalong itu balong nang dun kok si ili tum si biahari tum si ili phan e ketheng ke chok la bang chok chi la pen ga alang itum council pan sisteme la bang claim vek nai la pen ke non bijar along le bang ka ahok pe bang la suria bang ka election vek nai election city ke ni tum ke chisong bomji kelang di tang te ladak parko beria long non ni tum ke thek pon long ateng ladak kulab do an pistame ladak bon lab la pen gari ang stame nan tum ingkir pon lab la so puthak kupilo la so phutak ke bonji ke la non eli men karbiang long ke hurisai la so phutak sinili tum ninduk che paklang lo la lo nilitum sucing nenta mate parkup paharang long pe ninduk che paklan ke la lo je karbiang long ke do bengali bihari tumhan mane justice pipetik la pen ke la ivr la hai along le pen tharli lap nangji okol la ke khironi palam kali or karbiang long pen mase lang tumhan plung lap nangji la pen ke electoral rule mate bhutarli song pen sitambe prabjin pen mane amening thanpo pusi ke hai Dr. Tuliram long hang phata nili tum parkup ahin pa chuning rilo lapen prabjin pen alang tum phan claim vek nang po pen injection vek nang po lake nili tum karbiang long dak parkup har pen sitame nili tum karbiang long jitu akisung kiduk kisung nili tum kececak dunun e ajoni sipini ardi nili tum sitame dak laso hiria program deng nang kok lo athema lalu ili tum karbiang long derle karbi kedo kali itum Nagaon district mate adui ke ahoy ke dot akar bita pinangan do lasi nili tum Nagaon district adu ahoy long ke do don akar bitum ta ningduk pinar ni nilitum sepaklang lo ampen ke alang ditum min karbiang long ke do tum sitame alang tum aning cepa binang ne je nilitum Pens district long ke do don adu ahoy akar bitum sitame alang ditum long sinilitum cesong donji lapen ke ardap khip sinilitum do donji lapen ke mini ke alang li CM council long ke cariatum CM atum kes etum han mesen pen abirta pipo pasi nilitum ning thedun lo lapen tarigin koy penap ke bangji tarigin koy alang li all party political leaders tumban sitame alang li tum ke phadolo hala sohut sitame penabarni nilitum chohon dingji ja result ke mephan jongsi alang li tum result ke memedat mate bang asofan ferelong infection hai hedat polote laken nilitum Nagaon district ke do nakar bitum mate suceng nenta parkupar akar bitum sitame nilitum ces tangkring pen lake nilitum ako side ding ponangkok po ini kachisong yang itu parti la puson pen karens doma mate opini nilitum dak kachisong ke lake parti pen poala mangwe itum karbi ampen ke tribal mate tribal lo inglong la non keronia long jong si eviction namji prote nang litum pen jokjak sistame la bangso dim dun ikjima onilitum ke muthote dunpo ni tum ke dunpo hala dak jong si kachisong jong si alang tum injection hai hedet pulote lake nilitum sitame dak emena pocket pen cirung sitame nilitum gari cepon men sinitum cesong nanji hala dak tangkring pen lake kelang ladi mana tum la ta suceng henta suceng nenta armuluk pen armu ta an sistame di to